ekaunti ya Kisii nigo eamate eyemo korwa ase ensemo ya Bogiakumu eye gotoka ase ebunge ya Bonchari ere nemechando ase keria ekorera obokonyi korwa ase monto onde obwate okogania kore okuya gose Abasamaria abaya akobwatikana nomochando bw'obotaka obwo bobwatete enka eyio. Moriki oito Sarah Nyarangi Otita nabe gagoikerana ase ensemo eyio na tiga toigwe nara yaya eamate eyio abwate. Eamate eyemo korwa ase ewodi ya Bogiakumu Ime ya Bonchari, ekaunti ya Kisii, nigo emenyerete obotaka obonene na ogochaywa mono, abwo ase batabwati nonya nabasani bakobaika ang'e buna omogaka nyene James na omorugi oye Gladys Moraa bakwerera. Nyete abakong'u ase enka eye ya Bonchari, Bogiakumu. Tore nobokong'u obonge. Timbarora eamate tobwatiranete, nero yonsi gechangiete ime, mbatageti gotorora nonya ase ekenyoro eke. Nigo eamate eyio etabwati kende nonya abwo ase abana babo batano batari gochia esukuru kobwatekana nokoborwa gwe fees, okoborwa kw'endagera ya kera rituko, ase boigo enyomba yabo egotwa mono, naboigo nonya ne chianga bakweboyia Nigo chire akong'u konyora. Bana mbari gochia sukuru, bono ntobwati kende togokora, nonya ne chikonda nchiyo. Bono endagera na esita, bana mbari gochia sukuru, bono nonye na eyanga teiyo nkobeka, timbwati ase nkorema, yonsi igo egontwera, nonye ebinto bia okoebisia mbiyo korarera, na eriyo eriyo igoro nkorara. Bono embura buna bono yachakire gotwa, bono mbwate obokong'u ng'a ngai nache mbeke omotwe. Nigo bare nokoboria na ogosaba gochia ase abanto b'omoyo omuya kobakonya, erio kobasukia aake kebogima aase basabire abarai bakorigia ebirogo ao ao korwa ase ensemo ya Bonchari koigwa ekerero kiabo erio kobasiira. Barimo korigia chikura korwa ase ensemo y'egwati ya buyaku. Gaki nkobasaba gaki barimo gosaba chikura gaki. Gaki gaki nkobasaba gaki ase more gaki. Gaki monkonye enyomba gaki egontwera bobe ekobabara bobe nyomba nonye endagera teiyo abana bakoria. Gaki gaki nkobasaba, gaki nonye nonye ninwe namocha morigereria, nabo mokoena ki? Gaki enchara yanyarire abana ndoche ng'a bakure, buna bono embura egochia gotuga, yarentire obokong'u gaki nsire ase ngocha korara. Gosaba ase engencho y'ogwancha kwaino, motororere amaabera abana basome. Ayio mokoboria chikura ase korwa eward, gaki ase ogwancha kwaino na motororere amaabera, motome ende yonsi eratokonye. Etorusie nonye abana barue basome, ngaki ende yonsi gaki, amaabera togosaba ase ogwancha kwaino. Naro ayio bono omwanchi omorigereria omong'ina Gladys agwetera ase enka yaye iga iga, abwo basabire obokonyi, ere amo nomogaka oye, abwo bamenyete ase obotaka obonene, abana babo batari koenda esukuru, naende batabwati kende bakobaa. Igo bono nabo ogotoma kende gwetera ase enamba y'esimi eyio ere iga abwo ase etivi yao, egere onyare gokonya omong'ina Gladys amo nabana baye batano, oyio otabwati bosio na magega keria agokora. Ginkoripoteria egetaseni kia Ndizi TV korwa ase eward ya Bogiakumu egotoka ime ya Bonchari, ecounty ya Kisii, inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita.